Simplifiañ ur gwastell anavezoc'h ar millefeuille merañ. Setu ar kinnig gentañ a vije tamm-ha-tamm, krog an traoù, dilamm al live departamant. Moaien ez eus memestra rannañ ar barregezhioù etre ar kumuniezh-kumunioù hag ar rannvro, hag ar rannvro, pe ar rannvroioù. Ya, peogwir giz kaner Alan Stivell, French Revolution was ambiguous, defer laws were ambiguous. Peogwir an traoù e d'ar c'houlz-se a oa rannet etre an departamant hag ar rannvro. Setu ober sklaeroc'h an traoù, gant dra eo ma, ma eil kinnig. Reiñ, an dra zo bet lâret dija, hein, mais bon, en ur mod. Reiñ muioc'h a galloud d'ar rannvro gant arc'hant a, a ya, gant, gant ar galloud-se. Hag muioc'h a barregezhioù Mat eo da aesaat e komañsamant, giz an dour, muioc'h war ar yezh, war ar sevenadur, traoù all da ijinañ. Setu tout. Ya, laouen on o welet kannaded daou gannad amañ deuet da gaozeal ganeomp. Ur goulenn 'm eus d'ober dezho. Penaos e vevont bevañ e-barzh an Assemblée nationale? C'hwi a zo bet anvet, dilennet, a gav din, war ar mennozh emrenerezh. Me gav din. E penaos e vevoc'h bremañ e stad-mañ an traoù gant ar galloud o tont deus an uhel evit diskenn betek an traoñ? Penaos e vevoc'h an traoù? Ur vunutenn evit respont neuze, Paul Molac. Sklaer eo ganin forzh penaos eo dilennet on bet gant ar bobl hag pa vez un dra bennak a gavan fall ne votan ket, pa vez un dra bennak a gavan mat e votan ha mat pell zo. Ha mod-se e vez graet hag evel-just e kinnigan traoù a denn deus ar pezh deus ma istor e-keñver ar brezhoneg da skouer pe e-keñver ivez tiriadoù diwar ar maez peogwir ez eus komz diwar-benn lezenn yec'hed da skouer. Bon ba traoù zo evit difenn an ospitalioù bihan traoù mod-se. Bon Ul labour a-wechoù fetis ha resis a-walc'h hag bon m'ho peus c'hoant da gouzout hiroc'h ez eus ul lec'hienn pe Facebook pe Twitter c'hoazh hag peogwir bon ne c'hellan ket dibunañ tout ar pezh a ran aze peogwir e vije bon ur vunutenn Buan a-walc'h izel ur strollad on. Ar strollad a zo harpañ ar gouarnamant hag ar prezidant. Dilennet oa bet, dilennet on bet, chom a ran 'barzh ar strollad-se hag gure n'eo ket aes a-wechoù met moaien zo kaozeal 'barzh ar strollad hag n'eo ket echu ar respet. Hag Ur skouer am eus roet just a-raok deus, deus an doare d'ober politikerezh, da lâret eo ur c'hevrad gant ar, gant ar rannvro, da skouer, ur c'hevrad ispisial, hag ret eo mont pelloc'h, gure, evit klokaat an aotrou prezidant doa skrivet barzh al levr, barzh al levr digas, dispar. Perak pas une assemblée de Bretagne Labour a zo evel-just, met fiziañs a zo ennon evit mont pelloc'h gant penaos un doare d'ober politikerezh disheñvel. Ur pal a zo cheñch ar reolennoù ha n'eo ket echu ar respet. E vo klevet un nebeud tud c'hoazh ha siwazh e vo dav deomp klozañ an abadenn pevar, pevar pe pemp den o deus lakaet o anv ha war-lerc'h e vo echu. Ya, neuze berr-ha-berr evit echuiñ war an digreizennañ eo evit respont da Yannig Kerlogot en deus lakaet ar gaoz war ar politikerezh yezh keñver ar brezhoneg hag e weler mat. e weler mat-tre memes harzoù an digreizennañ da lâret eo ya evel-just ne lavarin ket ar c'hontrol bez' ez eus galloudoù gant Rannvro Breizh evit kas an traoù war-raok war an dachenn-se met memes tra hag eo ur skouer fetis ha resis ar respont diwezhañ a teuio evit poent deus ar rektorelezh. Gwelet 'vez mat hag ur skouer fetis evit an dra-se. Abaoe meur a vloaz e kresk an niver a bostoù evit ar genskrivadeg, evit ar gelennerien kentañ derez war ar brezhoneg. Hag a-daol-trumm, ar bloaz-mañ eo bet diskennet eus pemp post ha 30 da 16 post. Abalamour da betra? Peogwir eo ar rektor ar rektorez nevez-erruet, un enebour pe un enebourez kentoc'h peogwir ur plac'h, un enebourez deus ar yezhoù graet anezhe yezhoù rannvroel. Gwelet ma mat pezh zo bet graet en Alzas ganti. Hag tout se evit lâret en un doare sklaer, gwelout a reer mat an arzoù deus an digreizennañ peogwir ar ger diwezhañ evit traoù aes pleustrek a teu deus ar rektorelezh da lâret eo ar re kaset gant ministrerezh an deskadurezh-stad e Pariz. Ya, Jacques Chapal, a-raok echuiñ lavarin ur ger diwar an dra zo a-bouez din, mes tra zo a-du vani Bro-Vreizh. Ouzhpenn 100 000 den deus al Liger-Atlantek o deus sinet evit an unvanidigezh ha goude-se tabut ebet, netra, netra ken. Petra a vez graet deus goulenn hag ali tud ar vro. Setu da'm soñj ne c'hallfer ket chom hep lavarout ur ger mestra war adunvaniñ hor bro. A-du evel-just, pezh a gont ivez a-du omp an holl evit kaout muioc'h a gargoù, muioc'h a c'halloudoù tost eus an dud. Ret eo ivez evit bezañ kiriek re lavaret omp a-du evit kreskiñ galloud war an talioù. Da lavaret eo, an hini a zo e karg da zispign a rank bezañ ivez e karg evit sevel talioù nevez, tost eus an dud, hag ivez evel-just d'an dud da gontrolliñ ar pezh vez graet eus an arc'hant an tostañ posupl deus al lec'h ma vez daspugnet an arc'hant. Ya, Hag evit echuiñ, Hendrik. Ya, pa 'm eus savet an dorn, den ebet c'hoazh n'en doa komzet deus Breizh pemp departamant, setu perak 'moa savet va biz, met lavaret ez eus bet a-raozon Breizh lec'h ma fell deomp bevañ hag emichañs e vo kaset hon mennozhioù amañ uheloc'h. Ya. Breizh lec'h ma fell deomp bevañ eo evel-just Breizh Breizh istorel, Breizh pemp departamant. Setu tout ar pezh 'ma da lavaret. Ha n'eo ket echu an afer. Ger ar fin neuze. Bon, ben, poent eo klozañ, peogwir eo deut an eur. Aze e renkomp trugarekaat an holl re o deus lavaret o soñjoù. Gredan ket 'vije bet kalz tud o lavaret traoù kontrol an eil d'egile. Da va soñj omp holl a-du war ar poenchoù-mañ ad-unvaniñ Breizh. Ha goude-se digreizennañ da vat. Hag evit bezañ emren evit ma c'hellfe ar Vretoned ober war-dro o bro dezho. Met evit se e rank ar rannvro kaout galloudoù. Setu perak zo bet skrivet war an daol-mañ e vefe mat krouiñ un asamble, ur vodadenn evit Breizh, e-lec'h ma vefe bodet dilennidi eus ar rannvro hag eus ar pemp departamant. Evel-se e c'hellfemp dija mont war-raok. Ur rentañ-kont vo graet ganimp-ni, vo kaset da Nice prefed, puisqu'il deus goulet kaout ur rentañ-kont, unan de galleg vo graet memes tra divyezhek quoi. Hag kaset vo da holl gazetennoù ivez. Bon, da ma soñj, ez eo bet, ez eo bet un abadenn a-bouez kenañ, evel-se o deus gallet tud eus ar bobl lavaret o soñj war amzer da zont o bro. Trugarez vras d'an holl da vezañ deuet da vezañ lavaret pezh a soñjit diwar-benn dazont hon bro, hon bugale hag penaos bevañ hag penaos labourat, penaos kemer ivez ar galloud er vro. Trugarez vras. An dra pouezusañ 'm eus bet lavaret, moaien vo da evañ ur banne, peogwir mechañs 'peus paket sec'hed hag aze vo servijet ur banne chistr a enor evit an holl re a zo deuet deus ar deus a-bell a-wechoù betek deus ar Morbihan. Setu ha trugarez deoc'h Paoli Kombot, prezidant ar Falz, ha trugarez da Gael Teillet evit bezañ aozet an diviz-mañ. Ha trugarez vras da France Bleu ivez, a deus graet ul labour vat en-dro d'an abadenn. Trugarez vras.